Skari gat ekki sigrast á hatrinu og það varð honum að bana. Ég hef aldrei hýrt söguna af Skara svona. Hann var þá drápari. Eldurinn drepur. En stundum vex það sem eftirstendur betur en það sem áður stóð. Fáið af frið. Nei. Ó, nei. Nei, Simbi. Síra. Hvað ert þú að gera hér út frá? Og svona aleit. Vel gert, Kofu, og alveg samkvæmt áætlun. Þú? Nei, ég hafði ekkert með þetta að gera. Á rás. Nei! Já. Já. Já, nú náum við honum. Munið þjálfurina sem ein sveit. Simbi! Takt hann, Kofu. Takt hann. Núna, strax. Ég tek hann fyrir þig, mamma. Mamma, ertu að horfa? Ég ger þetta fyrir þig og ég ger þetta fyrir mig. Þetta er stóra stundin mín. Nei! Nei! Núka. Fyrirgefðu, mamma. Ég reyndi. Núka? Pabbi? Pabbi? Það er svo sagt í hjálp. Ó, já, sækja hjálp, undir eins. Pabbi. Simbi, segðu eitthvað. Hvað gerðist? Kofu, þér er sá. Nei. Svona félagi, við pössum þig. Skari, vakti yfir vesalings núka. Hvað hefurðu gert? Ekkert, ég ætla ekki að gera neitt. Ég gerði ekkert. Einmitt. Og þannig hefurðu brugðist sjálfum þér. Brugðist Skara. Ég vil ekkert af honum vita meir. Þú kemst ekki hjá því. Nú kall ég lífið vegna þín. Nei. Þú drafst þinn eigin bróður. Nei! Látið hann fara. Simbi skal ekki særa mig framar. Honum tókst að spilla Kofu. Hlustið á. Simbi er sár og máttvarinn. Nú er rétt að gera álaum. Við tökum allt hans konungsdæmi. Með valdi!